mbili za anthu olungama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Tiamika Allah subhanahu wa ta'ala ndikumfunila zabu ino ntumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama. Timpempe Allah tabaraka wa ta'ala kati kumanise ndio konde do watu ntumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama siku la kiyama. Ndiye tukupitilira mu mbiri za anthu olungama kuona sabano kulemekezeka kwa Imam Zainul Abidin. Taona kubadwa kwake, mai yake anali ndani, bambo wake ni ndani, akuchokera komwe kwa ntumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Ndiye kuchokera mukulemekezeka kwa Imam Zainul Abidin radhiyallahu ta'ala anhu, basi maulama kumaso anthu ambiri nditu akala akuchula kunena kuti Zainul Abidin iye chuma chake amachigawa magawo awiri. Akunena kuti Zainul Abidin annahu qasama Allah malahu, Adam gawira Allah chuma chake. Kumugawira Allah chuma chake sisi kutanthauza kuti Allah akufuna chuma cha inu ndine. Sisi kutanthauza kuti Allah akufuna zovala, akufuna gali moto, Allah akufuna mwina akufuna penti yopentera. Allah sa akufuna zimenezo. Koma kumugawira Allah subhanahu wa ta'ala chuma ndikuja kumungongoza Allah subhanahu wa ta'ala kumene iweyo umatenga ndikuwapa sa amene Allah subhanahu wa ta'ala wakuuza kuti uwapatse. Ndio ukazitenga chuma chakocho ndikuwapa sa amene Allah wakuuza kuti uwapatse, zimaonesa kutina kuti pamenepo wampasa Mulungu subhanahu wa ta'ala, chifukwa amene akalipira siku la kiyama ndi Allah tabaraka wa ta'ala. Amene azikalipira siku la kiyama ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndi Imam Zainul Abidin akunena kuti iyeyo qasama Allah malahu marratain, anapeleka chuma chake kwa Allah, kuchigawa kuti ichi ndikupereka kwa Allah maulendo awiri fi hayatihi, mu moyo wake. Wa maana qasama Allahu malahu, tanthauza kuti Imam Zainul Abidin anagawa chuma chake kumugawira kumpasa Allah subhanahu wa ta'ala. Tanthauza lazimenezi ai kutanthauza kunena kuti jala safi yaumin min al-ayami, siku lila lake yeye wadakala nditu kukala pansi, wa nadhara fi jami'i amwalihi, ndikuyamba kuyangana chuma chake chonse kuchiwerengera, min nuqudin, ndalama, wa min mazari'i, minda imene munali zomela zosiyana siyana, anazala kumene za kuja zosiyana siyana, min abidin, akapolo amene anali nawo, min malabisi, zovala zimene anali nazo, kulla ma yamliku, chili chose chimene anali nacho. Thumma qassama hadha almala, kena kwa nagawa chuma chimene chinisfain, anashigawa magawo awiri. Fa abqa nisfan, anasalisa hafu yeye ndiye akubanja kwake, wajala nisfan lillah, hafu inayo ndikunena kuti ndikupereka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imene ndikufuna ndimpasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndezi mene izi wakana qad fa'alaha qablahu al-Hasan, Imam al-Hasan anazipangapo so zimenezi. Imam al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu anazipangapo zimenezi. Imam al-Hasan radhiyallahu ta'ala anhu amini ndi uncle ake, anazipangapo zimenezo thalatha marratin, katatu. Hatta annahu kana yati bin na'ali, mpaka na Imam al-Hasani amabwera ndi sando, maslipas nkwaila. Fayatasaddaqu biwahidatin wa yabqa biwahidatin, ndikupereka sadaka imozi ndikusala so ndi imozi. Pamene palipo kubera hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kunena kuti la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, osapepusa muzinchito zabwino kena kali konse, chifukwa choka mulowesa munthu kujanna siku la kiyama sichikuziwika. Kupambana kupereka sadaka kumeneko ahlul bait, anthu akubanja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alibe kena kali konse wangotenga nkhwaira kuona kuti no, ngati sindikupereka sadaka ine mwina ndiluza pena pake, bwana ndipeleke imodzi, ndisala ndi imodzi, mbali ina yaphazi ndipeza china choti ndizika ngati sando.
ankapereka sadaka mpaka na choncho. Lelo lino anthu zovala zikuzaza madrowa, lelo lino anthu sapato akupakira mpaka na kudenga, kumachita kuti akuona Islamu anzao wakuenda opanda sapato, kumachita kuti akuona Islamu anzao wakuenda opanda zovala, kumachita kuti akuona Islamu anzao akugona nyumba zodonta, kumachita kuti akuona Islamu anzao mizikiti imene akuswali denga la mauzu la plastic choboka mvula ikamagwa ndi kuti mzikiti wonse kukhala ngati nyanja. Akungoyang'ana saa kupanga kena kali konse. Koma awa ndi akubanja kwa mtumiki amagawa chuma chao hafu kupereka munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, hafu kuisia kuti azigwirisa ntchito. Fuja kitanina kuti nkhani zimenezi mbiri za anthu olungama timafotokoza ndicho linga chino kuti ifeso tiyambe kuphunzira nawo pang'ono kuthandiza anthu ovutika, kumpasa Allah subhanahu wa ta'ala chuma chathu. Chifukwa zimene tingampasa Allah subhanahu wa ta'ala, zimenezo ndi zimene tikazipeze siku la kiyama, zimenezo ndi zimene tikazione mmanda, mizikiti imene tikumanga, maswadaka amene timapasa anthu ovutika, zimenezo ndi zimene tikakhale nazo mmanda mwathu, swala zimene tikuswali, swaumu zimene timapanga izi, zimenezo ndi zimene zizatisate ife mmanda mpaka siku la kiyama, osati zimene tizazisiye pambuyo. Ishtahara Ali ibn al-Husayn biqadhiyatin ala wa hiya qadhiyatu sadaqati sirri. Akuti Imam Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin iyeyo adachuka kwambiri ndi nkhani yopereka sadaka mwachinsisi, adachuka kwambiri ndi nkhani yopereka sadaka mwachinsisi. Wahidun yaqulu kayfa sadaqatu sirri washtahara biha, wina muna kumafsada sadaka ya chinsisi ndiye anachuka nayo bwa, sadaka yote anthu sankaidziwa adachuka nayo bwa. Al-mafrudu sadaqatu sirri la tu'lan, choti tiziwe nchonena kuti sadaka ya chinsisi ndija imene supita pa radio station kukalengeza, suima munsewu ndikumauza anthu wakuti ndampasa shati, wakuti ndampasa 200, wakuti ndampasa gali moto, wakuti ndammangira nyumba. Sadaqatu sirri sulengeza. Yes, anthu amayiona kuti awanalibe njingawa ayipeza bwanji, ntchito samagwira, awanalibe shati zanawa kumaso sanagwire pogano ayipeza bwanji, anthu azifusa aziona koma iweyo sunalengeze. Imene ndi sadaqatu sirri. Nde Imam Zainul Abidin adachuka ndi kupereka maswadaka mwachinsisi kwambiri. Mulungu subhanahu wa ta'ala akuyankula mu suratul Baqara. Suratul Baqara mmene Allah tabaraka wa ta'ala bismillahir rahmanir rahim akufotokoza kunena kuti in tubudu sadaqati fa ni'mahi, ngati munga pereke maswadaka anu anthu akumaona, maso anthu akuona, basi palibe vuto, ndi sadaka yabwino. Chifukwa chona kuti mwina nkuteka mwa anthu amene akuona awo ena somuta kuwafewesa mtima kuyamba kupereka maswadaka, ena atakuphunzira kuchokera kwa inuyo, zikhoza kuteka zimenezo. Wa in tukhfuha, koma ngati sadaka yo munga ipereke mwachinsisi, munga ibise, watuha alfuqaraa, ndikuwapasa anthu amene ndiwosauka, fa huwa khairul lakum, zimenezo ndi zabwino kwambiri kwa inuyo kupereka sadaka imene mwachinsisi. Ali sasa one sadaqatu sirri ويكفر عنكم سيئاتكم. Allah subhanahu wa ta'ala mukatero aza kukhululukirani machimo anu, zimene munapanga zochimwa zija Allah subhanahu wa ta'ala azazikhululuka. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah pa zonse zimene inu mumachita Allah subhanahu wa ta'ala maziwa. Lero mwapereka sadaka kaya mawa mumpanga wina chinyengo, ka siku lina mumpondeleza wina, siku lina munthandiza munthu woponderezedwa, Mulungu subhanahu wa ta'ala zonsezo akuziziwa. Ndi Imam Zainul Abidin adachuka kwambiri ndi kupereka maswadaka mwachinsisi. Sadaka zimene anthu amazuka mamawa kungozipeza pakomo, sakuziwa kunena kuti no zachokera kuti. Ndiye yanko kufusolodina kuti sadaka ya chinsisi adachuka nayo bwanji? No, adachuka nayo ishtahara biha baada mautihi, adachuka nayo sadaka imene hii pambuyo pona kuti iyeyu radhiyallahu ta'ala anhu wa malira, hatta annahum qalu, mpaka na anthu kumadina kujamanena kuti kana mi'ata baitin fil Madina, kunali manyumba 100 kumadina, yatihim bit'amihim, amawabwesera zakuja, wa sharabihim mazi, la yadiruna min aina, popanda anthu kuziwa kuti zimene zizachokera kuti. Qubayla al-fajri,
nthawi ya fajiri ya swala ya fajiri ikangosala pang'ono anthu akamatuka kuti apite ku swala yajiduna ta'ama inda abwabihim amapeza zakudya zaikidwa pa makomo awo yaftahuna albaba amasegula makomo yakhudhuna ta'ama ndikumatenga zakudya zija wayadkhuluna kumalowa mnyumba mwawo kuzika nyumba mwawo la yadiruna min aina yatihim at'amu popanda anthu achaso kuzindikira kuti ndani amene akubweretsa zakudya zimenezi zikumachokera kuti zakudya zimenezi hatta qala ba'dhu ahlul madina mpaka na anthu ena ku Madina adayankhula kunena kuti ma faqadna sadaqata sirri ifeyo sitidasowepo maswadaka achinsisi hatta mata Ali ibn al-Husaini kufikira pamene Ali mwana wa Imam al-Husain Zainul Abidina adasiyana ndi dziko lapansi funza kuti pamene Imam Zainul Abidina adamwalira kusamuka paziko lapansi anthu anaona kuti maswadaka achinsisi aja oti kuzuka kusegula pa khomo ndikupeza paikidwa zakudya wina wake wakubweresera adaziona zimene zijakuti zatha pamenepo nditi kuphunzira ife Islamu kuti ndi udindo wathu kuyenda mmakomo Islamu anzathu kuona kuti akukhala bwanji ali ndi zakudya tiziwathandiza Islamu anzathu kuwapasa zovala kuwapasa mizikiti yabwino kuwapasa mazi zimenezi Allah subhanahu wa ta'ala akalipira tsiku la kiyama kufikira pamene tikhale tikupitirira ndi program imeneyi ya mbiri za anthu olungama kufotokoza zina mwa zabwino zina mwa zimene Imam Zainul Abidin adapanga zotipasa inu ndine phunziro labwino zotipangisa inu ndine kuti tizimusatira Imam Zainul Abidin mukhale pomwepo Allahu tabaraka wa taala azikudalisani Mulungu subhanahu wa taala yake chikondi mmitima mwathu kumkonda Allahu tabaraka wa taala mtumiki sallallahu alaihi wasallam masahaba yake akunyumba kwake achina Imam Zainul Abidin kufikira siku la kiyama akati sonkanise nao amin Allahu subhanahu wa taala kutetezeni wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbili za anthu olungama